Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 4 21 hari bulan 8 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepeka berita Iban ngau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tu Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar nerima penemuai meri basa ari Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Astana Negeri Sarawak pagi tadi. Nitih ke penerang ba Facebook Tuai Pemegai Menua Sarawak, penemuai tu diatur berserimbai ngau sesi pra-kabinet negeri. Penemuai tu sebagi hari sesi pra-kabinet negeri endur madah ngagai Tuai Pemegai Menyak pasal pemansang kemaya hari tu nyengkaum pentadbiran menua kami diperunding serta nguliah ke buah penemu hari tu Pehin Sri Wan Junaidi. Penemuai semak sejam tu mega mandang ke komitmen ti tinggi serta kaul ti rat antara Astana ngau pampang eksekutif Perintah Sarawak ti ngiring pemansang dikena nentu ke penegap ngau pemansang menua. Siti Jalai Bertingkat Gelayang Taman Negara Ulu Sebuyau dekat digaga Sapit Menteri Langgur Pemansang Negeri Pengatur Tanah Ngau Rampa Menua Dato' Len Talif Salleh madah ke pengawal ngaga jalai bertingkatnya dikena nyaga palan alai jelu diau ba Taman Negara Kelimpah hari nyadi alternatif ngagai jalai ngelawung. Elevated. Yeah, because it's that section of the road, the highway lah, they are elevated. Yeah, flyover lah, elevated. The whole idea is at first when they come up with the alignment, SFC objected to it. So I just came in and discussed with the premier, and then we finally we decided it should be elevated, just a compromise lah. So it was more expensive, but it served the purpose lah. Yang madahnya sebagai ari jalai besai tebing tasik, kedua antara jembatan Batang Lupar ngau jembatan Sadong. Dato' Len masuk ke pekarannya ba awam pekarang berita di Kuching pagi tadi. Ya seberatu bisi nerima penemuai basa ari Gerempung Jempun Malaysia JNA ti bertuai ke Koordinator JNA Sarawak Kazui Sakai ti mega bisi mantai ke hasil seni ianya lukis ti ngayan ke jelu mayas ari artis Jepun Izumi Nishimura. Yang madah ke Jepun udah lama ngayan ke pengerindu ngau pengangkun ngagai Sarawak ba pengawak nyaga serta ngintu utai tumbuh ngau utai hidup. Yang bangga madah ke Sarawak bisi kira 2,500 ikut mayas. Sekumbang di berjalai ke kenyau hari tahun 2019, nyau ke 140,000 Akaun Endowment Fund Sarawak EFS udah dibuka ngagai Anamit ke baru ada di Sarawak. Menteri Pemansang Orang Induk Nembia Mit Ngau Pengelantang Raban Bangsa KPWK Dato' Sri Fatimah Abdullah madahkah tu mungkur agi belanja 139 juta ringgit. EFS ianya pemberi RM1,000 kesimpan ngagai tiap pengada Anamit Sarawak. 87,204 peminta inisiatif bantu indai beranak mega udah nerima penguntung penyampau belanja lebih 39 juta ringgit kenyau hari tahun 2020. Kebagi subsidi yuran penyaga ngau pelajar tumbuh Anamit BC 2,500 ikut nembia udah nerima penguntung ngau agi belanja 25 juta ringgit nakak tahun siti tu tadi. Tujuh subsidi ke diberi tu dikenang lempung tating belanja apa indai tinggembuan penatai pomisi RM7,000 ke baruah kena nganjung anak sidang ngagai palan pelajar Anamit tau ke palan jaga Anamit Sasta ti beregister. Yang masuk ke cakut tu bab pengerami anugerah Perkhidmatan Cemerlang KPWK di Kuching. Sarawak berguna ke modal mensia ti bersemengkiah berbidang sains, teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEM serta mega pelajar latih teknikal ngau vocational TVET. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Kembaga Sapit Chairman Wang Turu Ekonomi Gagasan Anak Tegas Sarawak Datuk Dr. Jerry Susir madah juluk ati itu dikena ngadakan raban nembiak ti ulih bersemengkiah bergat global lalu ngau nya uliah ngiring pemansang teknologi ngau ekonomi menua tu. Maya pengawal berjadi ke Jelajah Pendidikan Project of Dream Realize Prodial ke diatur Dewan Masyarakat Siburan yang nesau bala nembiak tidak nampung pelajar ngagai renggat universiti atau ke kolej anam muai peluang kuliah ke penerang berkaur ngau TVET ngau STEM berserimbai ngau roadshow tu. Bajeman ke diiring teknologi dia tu pelajar ukai agi siti utai ke dipilih tang perkara ke diguna raban nembiak Sarawak ngambil uliah bersemengkiah. Program edisi ke-10-nya mandang ke komitmen ti nak ngetu. kena negapka pelajar enggau pemansang modal mensia di Sarawak. Ba pengerami nya, iya ke mega Sapit Chairman Lembaga Amanah Tegas madahka bantu RM15,000 kena meli perengka kena ngaga TNT Mini Lab ba SK Taba Said. Taun tu, 30 buah palan pelajar tinggi, penyedia TVET, agensi perintah enggau institusi wang bisi ngambi bagi ba Jerayawara Pro-DR 2025. Opis Menteri Komunikasi nengah Opis Komunikasi enggau Multimedia Malaysia MCMC nyediaka ekosistem internet ti likun agi sereta ngelindung semua penguna kelebih agi nembiak mit enggau ruang bilik. Direktor MCMC Pampang Miri, Faslida Hanim Abdul Razak madah, perkara nya diperjalai nengah ubah Akta 588 ti dipejalaika kena 11 hari bulan 2 tu kemari. Kelimpah ari nya, Kimpin Internet Selamat tauka KIS mega chakah dipejalaika ti numpu ngagai pengawa ngena media sosial enggau chara ti manah. Nangka 15 hari bulan 8 tu tadi, 196 program KIS udah dipejalaika di Sarawak ti dipasuk lebih 31,000 iku nembiak sekula primari enggau sekondari. Iya mansutka jaku tu lebuh dirandau Radio Miri FM dikena ngiga enggau nagang pengawa nyadung sereta ngembuan bahan pornografi nembiak mit. MCMC sebenarnya bekerjasama rapat dengan PDRM dalam operasi seperti Op Pedo. Yang ini yang untuk mengesanlah individu yang memiliki, menyimpan serta mengedarkan bahan pornografi kanak-kanak. Ini kita selalu kan ada kes-kes pedofilia. Jadi kita telah bekerjasama rapat dengan PDRM lah. Usaha ini termasuk untuk mengenal pasti dan mengumpul maklumat berkaitan untuk tindakan lanjut. MCMC mega nagap lebih 10,000 bengkah palan pelajar di serata Malaysia ngau masuk kimpin pemereti hati pengelikun internet. Budaya integriti patut ditegapka ba dalam tabir urus ngau ngenataika bantu pengawa. Direktor Opis Nagang Penyalah Makai Suap Malaysia SPRM Sarawak Hasbillah Muhammad Saleh madahka integriti ukai semina perkara ti chukup berega tang nyadi tanggung pengawa ti patut dititihka betiap suku pengawa ari proses pentadbiran, pengurusan, perolehan nyentuk ngagai pengawa ngaga pemutus niting hari. Yang madah komuniti patut nemu reti pengawa pantis, salah guna kuasa, ngau makai suap ba opis perintah ulih ngeruga polisi perintah sereta ngelemika pengarap rakyat ngagai institusi. Yang madah munyinya maya program negapka integriti ngau nagang penyalah makai suap begulai ngau Politeknik Mukah ngau rambai jaku memupuk integriti menyokong Malaysia Madani ba Politeknik Mukah. Yang madah palan pelajar tinggi ukai semina bisi pangku pengawa ngadaka pengerja pengawa ti bisi pengelandik tang mega patut nempa rebak ti ngembuan etika ngau moral ke tinggi ti ulih nyadi chunto ngagai mensia mayuh. Integriti patut digaga nyadi budaya organisasi ti komprehensif ari bilik aum ngagai bilik licah, ari pentadbiran ngagai kaunter servis. Hasbillah mega minta kaban institusi berani ngelara sereta ngeripot salah ulah nengah jalai ke betul. 6.7 juta ringgit deka disediaka kena nyungkaf sektor bertanam betupi basi tadun kelakar nyengkaum berjalan ke sekeda projek bertanam betupi ti deka meri empas terus ngagai peranak ba kandang menuanya. Nitiaka ripot UKAS Adun Kalaka Muhammad Duri nengah Siti Aum Begulai ngau Ketuai Komuniti ngau Ketuai Kaum KNKK sereta Opis Bertanam Betupi Betong Seratuk kena hari 4 tu tadi. Madahka sekeda projek besai udah dibantai hari baruh agih belanja Agensi Pemansang Bagi Menua Betong BDDA. Antara batang projek ianya ngaga jalai umai ba Tanjung Teras Kupang ngena ungkus 1 juta ringgit, jalai kebun ba Sungai Tali Paun seberai Pasar Roban 2 juta ringgit, ngaga kilang beras bakabak 28 juta ringgit ngau jalai kebun ia kebukai ba sitak Kalaka ti berungkus 900 ribu ringgit. Projek tu deka ngangkat ke pemanah perengka guna bertanam betupi serta muka peluang baru kena nyamin pemakai proses produk bertanam betupi ngau nambah ke penantai pemisi orang bumai di menua tu. Pangawak nubuah ke kilang berasnya mega deka negap ke agi pangawak ngeluar ke beras menua ngambi nak balat berpanggai nguna perengka ari luar kandang menuanya. Kelimpah ari nya, Opis Bertanam Betupi mega madah ke pengawak nyedia ke baja sawit ngau lada fasa 4 ngagai 272 ekor penerima bakandang menua Kelaka nyedia ke cara dikena mantu orang bumai ngurang ke ungkus ngeluar ke serta nambah ke hasil bertanam betupi sidak. Ketegal ngembuan telu penyu enggau nadai pemendar, dua iku orang kena ukum jil enggau mata duit ba dua kes ti enda sama di Kuching. Sarawak Forestry Corporation SFC di Facebook madah udah bejalaika operasi bersepadu Khazanah OBK begulai enggau Polis Marin dikena nyaga jelu dalam tasik ti nyuaka punas. Kes keterubah kena 18 hari bulan 8 ngaul siku lelaki peranak menua ke berumur 32 taun kena ukum jil 8 bulan enggau ukum RM50,000 pengudah ngaku salah ngembuan 732 igi telu penyu enggau nadai pemendar ba sebuah rumah ba skim pengentap pendiau Jalai Batu Kawah. Kena kedua kena 19 hari bulan 8 ianya siku rakyat Indonesia ti kena ukum jil 6 bulan ketegal ngembuan 93 igi telu penyu enggau nadai pemendar ba sebuah kebun getah di Sematan. Hasil pansik netapka telu penyu ti dirampasnya bangsa penyu laut Cheloniidae ianya jelu ke dijaga penuh nitihka Ordinan Pelindungan Hidupan Liar 1998. Ordinan tu netapka barang siapa ti ditemu salah ngembuan jelu ti dijaga penuh oleh kena hukum jil nyentuk ke 2 tahun enggau hukum RM25,000 ke tiap sukut tubuh jelunya. Mensia mayuh mega ditagang ngambil ndak meli, nyuar tak makai telu penyu labannya siti penyalah. Siku lelaki ke berumur 34 tahun berbadi nyawa ba penusah jalai alun ke nyadi antara kereta enggau motosikal ba simpang tamat jalai Gan melibat ke sebuah kereta dan motosikal di simpang masuk jalai City Hotel, Jalai Cahaya, Miri Demalam. Nitih ke riput bomba ti dikunsi Bilik Operasi Bomba enggau Penyelamat Malaysia Sarawak, Andy Markon Anak Atar ke maik motosikalnya ditemu terkepit ba baruh kereta seberang mujur dibai pansut kena perengka khas. Lelaki itu ditetapkan raban berubat nadai ba palan penusah tu nyadi. Dulu gi hari tu bomba hari BBP Miri nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 10.26 minit malam serta datai ba palannya 4 minit udahnya ti dibantu 8 iku bomba ke ngena sebuah jentera FRT enggau sebuah ENRS. Bangkai lelaki tu udah diserah ngagai polis ngambil oleh berjalai ke atur ia ke patut. Operasi tu diketu ke urung pukul 10.55 minit malam. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban lemai tu, Malaysia Badani Rakyat Disantuni. Ngau tu aku Kevin Dian madah ke diri mupuk dulu.